זיך אלע כל השניים, האבן מיר דאך אלע. און וועט פארשטיין אז דאס מיינט מען אים אליין. טייערע ברידער און שוועסטער! גרייט זיך איצטער צו צבאות חודש ניסן לגבי שאר חדשים. צו דידן נצח איז דאך דער נצחון פון דעם רבי'ן דעם שווער. און טוט אלץ וואס איר קענט און וועט אראפברענגען משיח. איצטער רעדט מען זיך וועגן דעם ענין פון הקהל, און אז דאס איז א זמן המתאים, וויבאלד אז שנת הקהל הייבט זיך שוין אן פון ראש השנה, און די הכנה לזה הייבט זיך נאך אן פון די שנה שלפני זה, על אחת כמה וכמה אז אין שנת הקהל איז מען שוין אריינגעגאנגען מערער ווי דריי טעג וואס בג' זימני הוה חזקה, און מען האלט שוין אין רוב פון עשרת ימי תשובה וכו', מיט אלע עניינים האמורים לפני זה, א יעדער זאל גלייך אנהייבן טון במרץ הכי גדול ככל האפשר האפשרי שלו, אויף איינווירקן אנהייבנדיג פון זיך אליין, וואס יעדער מענטש האט זיך אין זיך דעם חלק שלו, וואס דאס איז מיטן תוקף בדוגמא פון אנשים, דער חלק מזה וואס פארבונדן מיט הנהגת העולם און הנהגת הבית און חינוך הבנים וואס דאס איז פארבונדן מיט נשים, און חלק שבו וואס איז פארבונדן וואס ער איז א מקבל און א מחונך און יאגט זיך נאך הלומד מכל אדם וכו', וואס דאס איז בדוגמא פון קטנים און אויכעט קטני קטנים, זאל ער דאס אויפטון ביי זיך, אז זיי אלע זאלן דורך אז זיי די אלע חלקים זאלן דורכגענומען ווערן מיט דעם זעלבן געדאנק פון ליראה את הוויה כל הימים וכל הענינים וכל הפרטים וכו', ועוד ועיקר, און דאס העלפט אויכעט צו פועל זיין ביי זיך בשעת ער טוט עס, און ווירקט איין אויף אלע אידן ארום זיך, און די אלע אידן וואס ער קען זיי מאכן ארום זיך דורך דערויף וואס ער וועט זיך פארבינדן מיט זיי דורך אהבה, וואס דעמאלט ווערט דאס א פארבונד וואס איז מכשיר אז זאל נתקבל ווערן דבריו והצעותיו, בשעת דער צו וועמען ער רעדט פילט אז ער רעדט עס מיט אים, מיט אים אדער מיט איר, מצד דערויף וואס ואהבת לרעך כמוך, וויל ער ביי אים אז דאס פועל זיין דערפאר וואס דאס איז ואהבת לרעך כמוך, ער פילט אז דאס איז די בעסטע זאך און די טייערסטע זאך און די נויטיגסטע זאך ובפרט בימים אלו, און דער עיקר ניט אפגיין פון די פשטות הענינים אף על פי וואס דאס איז ניט בזמן שבית המקדש היה קיים און ניט אין ארץ ישראל. אבער על כל פנים וויבאלד אז דער זמן איז געקומען און מען לערנט אין די פרשה שבתורה האט מען שוין געלערנט וועגן פרשת הקהל, בפרט נאך אז מ'איז שוין אריין אין שנת הקהל וכאמור יותר מג' ימים וכו', זאל מען לייגן א השתדלות מיוחדה אויף משפיע זיין אז אידן בכל מקום שהם זאלן זיך צוזאמענקלייבן אין אן אופן המתאים ובמקום המתאים ובזמן המתאים, ווען ס'מתאים צו משפיע זיין בשלימות וכדרוש, על אחת כמה וכמה אנהייבן ביי זיך אליין אין זיין שכונה אדער אין זיין שטאט אדער אין זיין חוג וואו ער האט די השפעה מיוחדה, זאל ער דארט מקהיל זיין. אנשים ונשים וטף באופן המותר, ווי בנוגע צו נשים אויב דאס רעדט זיך וועגן אנשים ועל דרך זה בהפוכה, ובפרט נאך אנשים בנוגע צו אנשים, און נשים בנוגע צו נשים וכיוצא בזה, און דערציילן זיי אנהייבנדיג פון א ענין שהזמן גרמא מיט א פסוק פון תורה, ווי ס'ווערט דערציילט וועגן מצוות הקהל. מיט א פסוק וואס מען זאגט ונשלמה פרים שפתינו, און ווי ערקלערט אז דאס איז אויכעט א סגולה אז דורך ונשלמה פרים שפתינו איז מען ממהר אז זאל זיין ונשלמה פרים בפשטות אין דעם בית המקדש בפשטות, און טון אזוי איינמאל און א צווייטן מאל און מיוסד על התורה און מיט דברי תורה. און בדבר הוויה זו הלכה על פי הלכות התורה ובדברים היוצאים מן הלב ביז אפילו 101 פעמים במעלה מרגילותו, אפילו אזא מין רגילות וואס שוין געווארן ביי אים א טבע, איז טוט ער נאך מערער און האט אין דערויף אויכעט די ברכת השם. נוסף אויף יעדער ענין פון יעדער ענין פון תורה ומצוותיה, על אחת כמה וכמה ווען ס'איז דא נאך אין דערויף דער ענין פון יגעת באן אופן של יגיעה בזה, און דעמאלט האט מען אויכעט די הבטחה ומצאת כמדובר כמה פעמים אז מ'האט ניט נאר לפום צער לפום ההשתדלות באקומט ער שכרו, נאר ער האט אויכעט אין אן אופן של מציאה. שלא בערך פון דער טירחא אין וועלכע ער לייגט אריין אין דעם, איז ער מצליח מיט די אנשים ונשים וטף אז זיי זאלן זיך צוזאמענקלייבן בכלל ובמיוחד אין די ימי דפגרא, אנהייבנדיג פון עשרת ימי תשובה וואס דאס איז דאך כאמור לעיל בדוגמא פון חולו של מועד, אזוי די ימי החול פון עשרת ימי תשובה. על אחת כמה וכמה ביום הכיפורים, אחת בשנה, על אחת כמה וכמה אין די ד' ימים שבין יום הכיפורים לחג הסוכות, וואס דעמאלט כאמור זאגט ער אין מדרש זיינען אינגאנצן דורכגענומען מיט גרייטן זיך און צוגרייטן עניינים של תורה ומצוותיה, כולל אויכעט דעם ענין בשנה זו פון הקהל. על אחת כמה וכמה ביום שמחתכם וואס שטייט שמחה ג' פעמים בחג הסוכות והולך והוסיף ואור ביז מ'איז דערגרייכט צו שמחת פון שמיני עצרת ישראל ומלכא בלחודוהי ביז מ'איז דערגרייכט צו שמחת תורה ווי ער זאגט אין זוהר אז דעמאלט איז עס פארבונדן מיט כתר מלכות. וואס דאס איז אויכעט פארבונדן מיט מלך ביפיו תראינה עיניך, תחזינה עיניך, וואס דאס איז דאך דוד מלכא משיחא, וואס יופי המלך איז דאך פארבונדן מיט כתרו של מלך, כמדובר לעיל בארוכה, וואס דאס איז אויכעט די שייכות, אויך א טעם אויף די שייכות פון הפצת פון כתרה של תורה, פון פנימיות התורה ביז אין אן אופן פון חוצה, וואס אויך דארט דערגרייכט דער ענין פון מלך מלכא משיחא, נאך קודם גילוי ביאתו וגילוי שלו בפשטות, אז דאס זאל די אלע עניינים זיך אפטון בפשטות, וכאמור על ידי וואס ס'וועט זיין דער זריזות הכי גדולה דער אחישנה, אין מעשה האדם ובפרט האמור מעין הענינים דורך הקהל האנשים והנשים וטף נאך גלייך תיכף ומיד ההתחלה בזה, על אחת כמה וכמה אויכעט משפיע זיין וואס אמאל איז לייכטער צו פועל זיין ביי א צווייטן ווי מען פועל'ט ביי זיך אליין, מצד כמה וכמה טעמים און דער עיקר ווי מען זעט עס בפועל, און דער עיקר אז מען זאל אויפטון מיט זיך און אויפטון מיט א צווייטן און אויפטון מיט א דריטן און מיט כל אלה צו וועלכע ער קען דערגרייכן, אז אלע זאלן זיין כאיש אחד בלב אחד אין די אלע עניינים האמורים, און גיין מחיל אל חיל צו אחת בשנה על ידי תורה אחת. וואס דעמאלט ווערט דער גילוי אויכעט פון יחידה הכללית, וואס דאס איז דער גילוי פון און דער ביאה וביאתו וגילויו של יחידה הכללית פון דוד מלכא משיחא. I want to present you with this tzedakah pushka that on the opening of school, uh, we will be giving it out to the Lubavitch schools around the world. That, that you put in that uh, in this is for me. Yes. That, then I put here my umbrella, and that you put in your box my umbrella. Yeah, I have good news. אַן ענין פון צום גדליה אַז מען פּראַוועט אים, איז דאָך אויכעט דער לשון פון פּראַווען צום גדליה על מנת לתקנו, מען זאָל אַרויסברענגען אין דעם צום גדליה די תועלת און די עליה וואָס דאַרף אין דערויף דערפון אַרויסקומען, וואָס אף על פי וואָס דאָס איז דאָך תלוי אין ביאת משיח צדקינו בפשטות ובגלוי, און נשמה בגוף ונראה לעיני בשר, אבער ברוחניות איז כמדובר כמה פעמים דארף יעדער איד טון התלוי בו אז דאס איז כאילו ווי משיח'ס טאג איז שוין געקומען און ס'מער נישט וואס ער דארף אריינגיין פתאום ווארום אלע עניינים זענען שוין צוגעגרייט, במילא איז דערפון אויכעט פארשטאנדיק אז דער תיקון פון צום גדליה בכל התלוי בכל אחד ואחת מישראל ווערט אויפגעטאן וויבאלד אז מ'האלט שוין בסיום פון דעם טאג, און נאך תפילת מנחה, וואס דאס איז דאך די תפילת מנחה, שאפילו אליהו הנביא לא נענה אלא בתפילת מנחה, וואס אליהו הנביא איז דאך אויכעט דער נביא נביא הגאולה, די גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו.